Good morning. Molweni bethuna, molweni. Ndihleli apha ke tana yazi. Andiyazi uba kutheni inhliziyo yami yangathi buhlungwana. Yandenza ndacinga nzulu. Uyayazi uba thina society sometimes we are so quick to judge, right? Kukho laa bhuti, kukho laa malume uhleli phaa ekhaya, who's so depressed. Ekunzima nokuba ake athethe ngeentlungu zakhe, akathethe ngee-experiences zakhe, akathethe nje uba uziva njani ngejourney yakhe, ngoba kaloku yena uye wathathwa wafaniswa norhodoba wase-next door. Ndimamele uba ndiyaphi ngale ntetha. Urhodoba wase-next door ungulaa mntu odilulu ngelife, ofila entitled ngelife, onale nto uba umama notata banalo mzi, basosweleka ndineshare. Sithetha ngorhodoba lo wase-next door oqonda uba yena funeka ukuze ubomi bakhe buqhubeke, someone has to do something for them. Ndithetha ngorhodoba onantsikayo otya isonka esibekelwa abantwana basesikolweni, ovula iifriji arebhule ipoloni, ekuhlala kungxanywa. Ndithetha ngorhodoba okokoko yena ukholela uba xa enganaplani ukhona umntu ozomenzela iplani. Kubekho ke ngoku wena malume, wena bhuti oyileyo esikolweni, oye wahlonipha wathobela abazali, oye wahamba ngalama sequences we-society uba at this age funeke wenze ukuthi, at this age uthi usogqiba isikolo ugraduatile and everything, izinto zime zithi tsi. Umehluko phakathi kwakho nalaa mntu lowana, nangeli xesha izinto zimileyo zithe tsi, uyathumela ii-CVs, uhlala nje uhamba kude kuphela izihlangu, qonkqoza iminyango yonke, ume uthe tsi. Umane usithi kanti wena Thixo phi? Umane usithi Thixo kanti mna undiva nini? Qha umehluko awukhweli phezu kwendlu uxelele i-society uba I'm not just sitting. Awuyixeleli i-community uba guys, I've been applying every day. I spend 4 hours online trying to find jobs. Ndilandela ii-links, ndenzani, ndiyangena nakwi-social platforms, ndiyakhangela amathuba ndiwafumane. Kodwa wena uthathwe uqukwe, okanye uthathwe wembathiswe ngengubo enye, okanye upeyintwe ngepeyinti enye efana nekarhodobe next door. Ude ufihlele ukutya wena. Ngoba kaloku wena unodade wenu, wena uThixo uye wakhaleza wamenzela inceba, wakwazi ubeka isonka etafuleni. Awubonakali usisithunzela salapha ekhaya wena, ngoba kaloku wena izinto zakho zisamile, ilizwi lakho alivakali, kwasebazalini awuyonto, uhlala ukhomperishwa nalo mntu, ukhomperishwa nodade wenu ongiyena ozisa isonka endlini. I can imagine, how do you get through a day? Ngamanye amaxesha uqonda uba ukuhlala kwezi ndonga uzawuphambana uhambe namajita ekoneni, uphinde futhi upeyinto ngale peyinti yala majita orhodoba abahlala ekoneni. Kuthiwa yithini mntana sekhaya? Kuthiwa yithini? Like sometimes kuye kuthiwe sithethiswa zii-privileges, okanye mhlawumbi thina ke uThixo aye wathi wasibusisa ngaloo nto asibusise ngayo, singake sifliphe izinto sicinga uba mhlawumbi besikweso simo wena kuso ngoku. In a sense yokuba kule minyango inkqonkqozayo awukhathali noba unganikwa ntoni uzawuyithatha. Andina motivation about this, andina
uba ndizawuthini kuwe mntansika, but I can just imagine how do you go through yonke imihla ufaniswa nabantu aba-entitled, abonqenayo, abangafuni ukwenza nto, kodwa wena ubuhleli usenza iinzame zokuba unkqonkqoze emnyangweni uzolungisa impilo yakho. Do you really have to explain yourself to everybody who perceive you like that? Okanye uyaqhubeka wena wenze lento ocimfama yiyo enyanisekileyo uba wena ufocus ebomini bakho ude iminyango unkqonkqoze idivuleke na? Benifuna nje uxolo kuwe. I can only imagine.